Nok nogo Greater Tripura ni kokno awimungo ongkhorjak tabuk Tipra Motha tei YTF ni siklarok. Abo haino mangpili kasai phaikha 48 Koromsora amchaio Tipra Motha YTF TWF ni adongsong East Jami Twisa BC Bijoy Giri Dewan Bazar amchaio thangwi nok nogo Bubagrani Greater Tripura ni kokno pirlaikha, awai khlaikha. Belai kheno hambai hasteni joto lukurokno. Tini chwng phai sokpaijak nogo nogo chwng Bubagrani thansani kokno pirnani bagwi East Jamir Twisa BC 48 Koromsora Assembly ni under o Bijigiri Parago. Chwng tini phai sokpaijak iro chini Dhalai district ni Tipra Mothani President, Boromgwnang Ratish Tripura, phai sokpaijak chini YTF Central Committee ni GS Kripesh Debbarma, tei chini district ni member Dhanaka Mohan Tripura. Chwng tini nogo nogo chwng beraimani karon wngkha obono, chwng dirgo bosor chwng bibhinno rajnoitik dol khaikha, bibhinno chwng party khaikha, kintu chini je sangbidhanik chini je constitutional chini odhikar right chwng manya. Chwng oboni baino tini chwng nogo nogo chwng beraijak, tini hasteni lukurok joto koina muchugo. Chwng imo last fight, chwng nugo thangnai koyek din sakang chini Bubagra je Facebook live khe samani, chwng paithakni choba imo last fight ni bai chwng nangkha hwnkhe nok huk phalwi phung chwng choba khainai. Oboni baino chwng tini 48 Koromsorani youth Tipra TWF chwng jotono chwngbo saming tangjak, chwngbo nangkha hinkhai chwng jaga jomi nok huk phalwi nangkhai chwng chini basakni chwng kidney phalwi chwng paithak chobani bai chwng choba chwng lorai khainai. Oboni bagwi hasteni joto lukurokno koinai chwng tabuk thansa wngna jora, chwng ekota wngwi chwng baksa wngwi chwng choba khainani jora, chwng tabuk khakjaknani jora ya, chwng oboni kachak kuphur BJP, CPM, Congress ni chwng khakjak talai the kokrwi chwng jotono chini ostitto rokha khainani bai chwng Bubagrani logi chwng thansa khe chwng choba khainani bagwi ang joto haste lukurokno koio. Hambai. Chwng tini phai sokjak East Jamir Twisa BC Bijigiri Para. না, ওই ঘর পাইছে, ওই না, আপনি মনে হয় এটা মিথ্যা কথা বলছেন। মনে হয় টাকা পাইছে 15 লাখ। হ্যাঁ, হ্যাঁ। অ্যাকাউন্টে আছে মনে হয়। আছে। পরে ঘর বানাইবো। সত্যি নি? পাইছে নি দিদি? ওই পাইছে ঘর। আচ্ছা, ঘরও পাইনি। পাইছে না, ঘর টর দিছে না কোনো সরকারি। ঘরে ঘরে চাকরি দেওয়ার কথা। ঘরে লেখাপড়া, পড়াশোনা ছেলে মেয়ে আসেনি? নাই। হ্যাঁ, পাইছে না চাকরিও। আচ্ছা, তাই আমরা চাকরি হয় না, খোলা হয় নাই। তাই আমি আজকে আপনার কাছে একটা জিজ্ঞেস করতে চাই। অনেকেই বলে, অনেক ন্যাশনাল পার্টি, অনেক সিপিএম হোক, বিজেপি, কংগ্রেস, তারা বলে, জাতীয়তাবাদী দল, তারা বলে যে তিপ্রা মথা বলে শুধু তিপ্রাসার জন্য কাজ করি, তিপ্রা মথা ক্ষমতায় আসলে বলে সব বাঙালিরা বাংলাদেশে আবার ফিরে যেতে হবে, এরকম কথা কয়। এখন আপনাকে একটু প্রশ্ন করতে চাই আমি যে এখন বর্তমানে এডিসিতে কোন সরকার আছে? তিপ্রা মথা। প্রায় 1.5 বছর, 2 বছর কাছাকাছি। সরকার যেদিকে আছে, এদিকে তো আমরা আছি। দিদি, একটা কথা শুন, মানে তিপ্রা মথা এখন এডিসি প্রায় 1.5 বছর হয়ে গেছে, আপনি তো এডিসি এলাকাতে আছেন, আপনাকে এডিসি সরকার আসার পর কেউ হুমকি দুমকি দিয়েছে যে তুমি বাঙালি এখানে থাকতে পারবে না? কেউ কইছেনি? আজ পর্যন্ত কেউ কইছেনি? কইছে না। তাই আমি আজ বলতে চাই আপনাকে, তিপ্রা মথা বুবাগ্রার নেতৃত্বে আমরা তিপ্রাসাদের অধিকারের জন্য আমরা সংগ্রাম করি। এই রাজ্যের আমরা অনেক বছর থেকে আমরা বঞ্চিত, তাই আমরা আমাদের অধিকারের জন্য আমরা লড়াই সংগ্রাম করি, কিন্তু আমাদের অধিকারের জন্য আমরা লড়াই করলেও অন্যের অধিকারের উপর আমরা আঘাত করতে সেরকম মনোভাব আমাদের নেই। বুবাগ্রারও এরকম মনোভাব কিচ্ছু নেই। তাই এখন দলে দলে তিপ্রা মথাতে মুসলিমরা যোগ দিতেছে, মণিপুরীরা যোগ দিতেছে। তাই সামনে বিধানসভা ইলেকশনে 2023 আপনার কাছে অনুরোধ, আমরা ত্রিপুরা রাজ্যের শান্তি শৃঙ্খলা রাখার জন্য।